Welcome to IAED, International Association for Peace and Economic Development session. As a part of the International Leadership Conference, under the theme Opportunity and Hope at a Time of Global Crisis, Interdependence, Mutual Prosperity, and Universal Values, hosted by UPS Korea, Japan, and Asia Pacific. I'm Masatate Kajikuri, the session moderator. I'm very pleased to welcome you all. In this session 9, we will hear speeches regarding to the role of business leaders in the post-COVID era. Our speakers come from various nations, such as America, Korea, Japan, Canada, Malaysia, Cambodia, Kyrgyzstan, and Marshall Islands. I'd like to contribute to the idea Asia Pacific Union with the business leaders. Ladies and gentlemen, the first speaker of our session is Mr. Thomas McDavid. He is the chairman of the Washington Times and serves as global coordinator of IMAP and IAED. He is also chairman of H.J. Magnolia Global Foundation and H.J. Magnolia USA, a corporate group of 46 companies in Korea, Japan, and the United States. Now, allow me to welcome our first speaker, Mr. Thomas McDavid, to deliver his speech. Please join me in welcoming Mr. McDavid with a round of applause. Thank you so very much for that kind introduction, Reverend Masatate Kajikuri. Konnichiwa. And special thanks to Dr. Chung Sik Young, Regional Group Chair of the Asian Pacific Region, and my good friend and colleague, Honorable Eknak Dakal, Chairman of UPF for Asia Pacific, for their invitation to speak to you this afternoon. It's a special honor to join such an accomplished panel of experts from the Asia region, including my very accomplished colleague and friend, Mr. Sok-byung Kim, Chairman of H.J. Magnolia Foundation in Korea. Together, we work with some network of some 46 companies founded by the late Dr. Reverend Sun Myung Moon and his wife, Dr. Hak Jahan Moon. And these are in diversified fields, including hotels, resorts, media, the marine industry, fishing, machining, technology, pharmaceuticals, health products, and automotive parts. We have a very accomplished group of people that run those, and tremendous employees, and most of all, tremendous customers. Today, I want to tell you about a new innovative global effort to leverage the strengths of business leadership in pursuit of lasting peace, prosperity, and human flourishing. This program is called the International Association for Peace and Economic Development. We shortened the acronym to IAED. I'd like to talk about who we are and what we do, what we stand for, and how you can be involved. The International Association of Peace and Economic Development was launched in February of this past year in Seoul, Korea, under the banner of Universal Peace Federation by our co-founder, Dr. Hak Jahan Moon, as the newest of 6 divisions which make up UPF. The World Summit gathered over 6,000 delegates convened under the themes of interdependence, mutual prosperity, and universally shared values. The IAED conference featured such global business leaders as the well-known investor Jim Rogers and Neil Bush, son of the late President George H.W. Bush, who serves as chairman of the Points of Light Foundation. I used to work there and know Neil very well. Along with Dr. William Imeke, a professor from Columbia University's Business School and a global expert on social value investing.
My good friend and partner, Mr. Gerald Willis, served as our conference director and brought some 30 experts in the field of business, entrepreneurism, and management that focused on the role of business for the bigger purpose. You can learn more about that conference at World Summit 2020 at upf.org. Guided by the belief that every person deserves a life of dignity, IAED seeks to promote and facilitate projects that reduce the burden of poverty in communities that are underprivileged. It's also our belief that business leaders have the responsibility to work on projects that make the world safer and more secure. We believe it is their duty to help contribute to economic development, to establish world peace and equality for all. I am so proud to work with IAED because it's rooted in the philosophy that we are all one family under God. Ultimately, it is by this outlook that will produce long-term mutual prosperity, sustainability, and world peace. We will initiate and implement projects that address our world's most significant challenges. We primarily focus on generating tangible change in communities by tackling issues which demand strategic and targeted coordination of key business leaders, innovators, government officials, with community leaders and people on the ground. We offer a unique value-added approach in facilitating partnerships through our exceptional and expansive network of groups and individuals that UPF has fostered since its founding in 2005. There's nothing like it in the world to see the vast networks that UPF has set up. Lastly, we are committed to offering opportunities to business leaders and others to communicate, innovate, and collaborate. We're in North America, Africa, the Caribbean and Central America, Middle East, South America, Europe, Asia and the Pacific, of course, and Korea and Japan. Our mission is to foster communication and collaboration among business leaders, governments, and others to reduce the burden of poverty and give developing countries and underprivileged communities the opportunity to live a prosperous life through economic development. And our vision is a world where underprivileged communities have a chance to live a life of dignity and prosperity through better business for the greater good. As Dr. Moon said before almost 100 members of the US Congress a couple years ago, that the problems in this world, especially during the COVID-19 era, are so complex and so deeply entrenched that human power alone cannot possibly solve these issues. If we could, it would have been done already. And for that reason, we must recognize the existence of our Creator. In business, mindset is vital. If you're an entrepreneur and you believe in yourself, anything, you can make anything happen. The same thing is true in a higher realm. Our mindset of how we solve these problems as a human community depends on our sensibility and awareness of the existence of God. And that's what makes UPF unique. In that sense, the IAED network is new, about a year old. We're growing rapidly, and we look forward to working with all of you in the business field and entrepreneurs and young people that want to connect with a network of folks all over the world that want to make a difference. We do that through 4 different programs: education and professional development, public-private partnerships, working with investors in sustainable projects, and working with project partners and stakeholders all over. So my dear friends, in conclusion, we invite you to lend your wisdom, your passion, your experience and talent to help build the IAED network in Asia Pacific region, which is really the center of the world now. And we look forward to working together all over the world. More than anything, we hope that you can benefit from this new effort. I congratulate my colleagues in Asia Pacific, and congratulations on your ILC. We're coming to the close of that. Thank you for your attention, and may God bless you, your families, and your significant work. Thank you.
Thank you very much, Mr. Thomas McDavid, for giving such informative and interesting speech. Next, the second speaker of our session is Mr. Sopyeong Kim. He served in various capacities, including Director of the Culture Department for the Family Federation for World Peace and Unification, President of Pyeongil Communications, and the Chairman of the Hyojong Global Unification Foundation. Currently, as the Chairman of Hyojong HJ Magnolia Foundation, Korea. He leads the foundation in its mission to operate its business and manage its assets while practicing and sharing the principles of interdependence, mutual prosperity, and universally shared values throughout the world. Let's welcome Mr. Sopyeong Kim with a round of applause. 존경하는 전 세계 경제 지도자 여러분, 코로나19의 대유행에도 불구하고 과학기술의 발전에 힘입어 이렇게 온라인을 통해서 여러분과 소통할 수 있게 되어 다행으로 생각합니다. 저는 HJ 매그놀리아 한국재단 이사장을 맡고 있는 김석병입니다. 코로나19로 사람들의 일상이 완전히 달라지고 있습니다. 사람 간의 접촉이 제한되면서 제품이나 서비스를 비대면으로 거래하는 이른바 언택트 트렌드를 만들어내고 있습니다. 호모 언택트라는 말까지 등장하였습니다. 이러한 언택트 트렌드는 비즈니스에서도 디지털화를 더욱 가속화하고 있습니다. 이제 온라인뿐만 아니라 오프라인에서도 드라이브스루 등 무인 거래가 활성화되고 있습니다. 근무 현장에서도 회사가 아닌 집에서의 원격 근무가 늘어나고 생산 현장에서도 로봇을 활용하고 하는 사례가 더욱 늘어나고 있습니다. 과거 글로벌 시가총액 선두에 있던 회사들은 온라인 플랫폼 기업으로 완전히 재편되고 있습니다. 구글, 애플, 아마존은 이미 시가총액이 1조 달러에 달하고 있으며 한국의 네이버와 카카오도 역대 최대 실적을 기록하고 있습니다. 과거 제조업 시대 생산의 3요소는 토지, 자본, 노동력이었지만 요즘 시대에는 인터넷망, 데이터, 기술이라고 말합니다. 이제 코로나 이후에는 모든 기업이 선택의 여지 없이 AI 기업이 되어야 하는 디지털 뉴노멀 시대가 도래했습니다. 디지털 뉴노멀 시대의 주인공은 전 세계 50억 이상의 핸드폰 사용자입니다. 디지털 뉴노멀 시대에는 플랫폼을 기반으로 공급자와 수요자가 실시간으로 매칭될 수 있기 때문에 배달의 민족 같은 배달앱, 공유경제 넷플릭스 같은 구독경제가 발달하게 됩니다. 또한 대중을 대상으로 한 매크로 마케팅을 대신하여 초개인화된 1:1 마케팅이 주요시 되고 있습니다. 초개인화 마케팅은 AI와 알고리즘을 통한 개인별 맞춤식 마케팅을 말합니다. 한편 플랫폼 기업의 독식으로 기존 전통 산업이 붕괴되고 부익부와 빈익빈의 소득 격차 문제는 코로나 디바이드라고 불릴 정도로 심화될 것으로 보입니다. 이렇게 급변하는 환경에서 생존을 넘어 성장하는 방법으로 전문가들은 리질리언스를 강조합니다. 리질리언스는 외부 충격에 의한 피해를 스스로 극복해내는 회복력을 말합니다. 그런데 이러한 회복력의 근원은 바로 고객 중심의 경영입니다. 비대면 경영은 제품 중심에서 고객 중심으로 빠르게 이동하고 있습니다. 위기 때일수록 비록 손해를 보더라도 고객과의 신뢰관계의 유지에 더욱 최선을 다하라는 것입니다. 아마존 같은 기업이 글로벌 1위가 될 수 있었던 것은 단지 IT 선도 기업이기 때문만이 아니라 고객을 진심으로 위하는 기업 문화가 뒷받침하고 있기 때문입니다. 이와 같은 조언들은 공생, 공영, 공의가 지향하는 위하는 삶의 철학과도 일맥상통합니다.
여기에 더 나아가 총재님께서는 경영자들에게 부모와 같은 역할을 하라고 말씀하십니다. 이러한 상황에서 부모의 입장이라면 경제적으로 고통받는 종업원과 협력업체, 나아가 세계인을 위한 기업의 사회적 책임을 소홀히 할 수 없을 것입니다. 문선명 총재님께서는 2009년 말씀에 보면 앞으로 돼지 등 동물의 바이러스가 사람에게 전파될 수 있음을 경고하셨고, 이는 노아 때 홍수 심판보다 더 무섭다고 하셨습니다. 한학자 총재님께서는 이러한 질병과 자연재해들의 근본 원인은 인간의 이기심으로 인해서 하늘 부모님께서 창조하신 아름다운 지구가 병들어 갖고 있기 때문이라고 말씀하셨습니다. 또한 작년 국제과학통일회의에서는 환경 파괴로 인한 기후변화 문제 해결을 위해 신과학기술의 상용화를 강조하신 바 있습니다. 하지만 일부 경영들에 의해 고객의 삶의 터전을 파괴하는 이기적이고 모순적인 비즈니스가 행하여지고 있는 것이 현실입니다. 지구의 환경은 이러한 경제인들의 작은 이기심들이 모여 서서히 병들어가고 있습니다. 우리 경제인들은 지금부터라도 기후변화의 심각성을 인식하고 우리의 비즈니스가 지구를 아름답게, 인류를 건강하게 하는데 책임을 다하도록 노력해야 합니다. 한국재단도 포스트 코로나 시대를 대비한 변화와 혁신의 노력을 이어가고 있습니다. 기계 자동차 부분은 탄소 배출을 억제하는 수소 전기차 개발에 전념하고 있습니다. 현대, 기아차와 공동으로 5건의 연구 개발 프로젝트를 진행하고 있고, 관련 기술의 확보를 위한 4건의 국책 과제도 수행하고 있습니다. 최근 관광공사의 설문조사에 따르면 사람 간의 접촉이 어려워지면서 여행객의 가장 선호하는 여행지는 자연이라고 말합니다. 관광 레저 부분은 이러한 트렌드에 발맞춰 용평 리조트를 둘러싼 발왕산 전체를 자연과 더불어 인간의 마음과 몸을 치유하는 공간으로 만들어가고 있습니다. 경제 지도자 여러분, 미래는 저절로 오는 것이 아니라 만들어가는 것입니다. 경제 환경이 급변하는 지금은 미래를 만들어가는 경영자의 의사결정이 그 어느 때보다 중요한 때입니다. 코로나19로 인한 경제 위기를 오히려 기회로 삼고 비즈니스 파트너와 고객과의 신뢰 관계를 더욱 돈독히 하여 위기 이후 더욱 강한 기업으로 거듭나도록 합시다. 감사합니다. Thank you very much, Mr. Sopyeong Kim. Our third speaker is Mr. Hirofumi Sato, Chairman of International Highway Foundation. He started his career as the Director of General Affairs and the Managing Director at the Sekai Nippo newspaper in Japan from 1983 until 1991. He passionately served as the director in 2008. Also, he is the executive director and secretary general on 2011. And on March 2017, he became the fourth president of the International Highway Foundation. Let's welcome Mr. Hirofumi Sato with a round of applause. Today I'm talking about the creation of a new civilization of interdependence, mutual prosperity, and universal values, and the International Highway Project. In this presentation, I'll be covering the International Highway Project, referred to as IHF in the following, as the realistic core project to realize the world of interdependence, mutual prosperity, and universal values from the following 3 points. But first, interdependence, mutual prosperity, and universal value are the new philosophy of our civilization. The fundamental problem of modern society today is that communism or capitalism.
could reform the social system, but both of them have failed to improve the morality of the human being, leading to the deadlock and no alternative like the third way has been proposed. Both are not merely an economic concept, but also have served as the comprehensive philosophy of the civilization that includes political, religious, ideological ideas. Therefore, new vision must surpass the existing these two with great integration of economics, politics, and religions. And that is the vision of interdependence, mutual prosperity, and universal value. Among these three pillars, the interdependence is an economic philosophy, the mutual prosperity is a political philosophy, and the universal value are the religious philosophy. And together to serve as the major pillar to constitute the ideal world centered on this new philosophy of civilization. Also, another great difference between this new philosophy of the civilization and the previous two is that this philosophy is founded upon absolute value of Godism, which seeks fundamental resolution of actual problems by practicing the love of God, that is to say, true love to live for the sake of others. So the question is, it is really possible to create a new philosophy of civilization centered on such an absolute value? I am deeply aware of this possibility within the IHP as a project leading up to the establishment of ideas for the realization of a society based on interdependence, mutual prosperity, and universal value. So let me give you some clear explanation to why that is possible and how it's related. Second, international highway projects and the creation of the civilization. Let us look back into human history to examine the possibility to create the civilization by laws. The ancient Roman Empire built the Roman laws, which has been a high standard laws network, and it became the basis of the creation of ancient Mediterranean civilization. When we inspect this historical example, the possibility of creation of civilization by the laws would be proved to be a historical reality. During the Roman Empire, about 150,000 kilometers long Roman roads network had been stretched around the empire, and it became the foundation of building the civilization, which was incomplete but similar to that of interdependent mutual prosperity and universal value for the first time in human history about 2,000 years ago. This is the historical lesson that can be utilized in today's modern society. Therefore, I firmly believe that the IHP can be called the 21st century Roman laws, and it is a global vision and can realistically provide dream and hope to the confused and impacted human society after the corona pandemic. Third, creation of the new economic philosophy and the international highway project. It has never been so required as now to build a new economic philosophy which can surpass and to replace the both ideologies of capitalism and communism. Especially after the corona pandemic, we cannot reverse the tide of history. Therefore, an important and urgent task in the economic field is to build a new economic philosophy that can lead the way of today's world economy to a new economic order that is more public serving and vibrant. At the same time, our UPF group owns IHP and holds the merit to utilize it to enlighten various people with the new economic philosophy centered on the interdependent economic philosophy created through promoting and testing this project. In a sense, building a new economic philosophy seemed to be a more valuable mission than building a highway infrastructure. At the 10th ICAS conference in 1981, the date founder President Sam Moon
has shared his vision of the international highway and emphasized the following. I believe it's time to propose a new academic theory about social and economic organization. And we need to establish a new international economic order based on them. As a result, we will be able to avoid massive economic waste and loss of resources. On this basis, an ideal world will be established. Permanent peace will be realized, and people will enjoy a happy and affluent life. He also requested the establishment of academic theory on new economic organization in conjunction with the promotion of the IHP. IAED needs to build and implement this new economic philosophy that can surpass both capitalism and communism. And to do so, promoting the IHP strongly will thrust its effort. In conclusion, the important mission of IAED is to educate the world business people and intellectuals with this newly established new economy philosophy. Thank you. Thank you very much, Mr. Hirofumi Sato. The fourth speaker is Mr. Henry Lee, Honorary Consul of Malaysia in Toronto, Canada. Prior to immigrating to Toronto in 1987, he was working as an economist for 10 years in a Malaysian government agency responsible for promoting foreign investment and industrial development in Malaysia. Let's welcome Mr. Henry Lee with a round of applause. Distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. First, I would like to congratulate Universal Peace Federation and Chinese People's Federation for World Peace for organizing this timely leadership conference, which focuses on the current global crisis caused by the COVID-19 pandemics. I'm indeed honored to be given the opportunity to speak on the roles business and community leaders can play in facing this unprecedented challenge. In the last 9 months, for the first time in my life, I witnessed how the human civilization comes under siege by an invisible enemy, the COVID virus. The delicate social, economic, and cultural fabric in the world is adversely impacted. No amount of words can describe the human sufferings and psychological pain, especially in the less developed world. The world economy is shattered. Business is forced into bankruptcy. Millions lost their jobs, and worse still, almost 1 million has lost their lives. Direct human interaction is reduced to a minimum. Family members are forced to stay isolated from their loved ones at times. It is during this time of crisis we need leaders all over the world to rise up to the occasion, stand united, shoulder to shoulders, and cooperate to fight against the enemy of the world into oblivion, so as to preserve the human civilization and prosperity. In the face of this current crisis, what role can leaders play to confront the challenge effectively? Are the Chinese values, culture, and philosophy relevant to the current leadership that attempts to bring new hope to the people of the world? What is leadership? In simple definition, leadership is the art of motivating a group of people to act towards achieving a common goal. It captures the essentials of being able and prepared to inspire others. In today's environment, a new type of leadership that promotes corporate social responsibility ideal is essential. It is a multi-layer concept with different responsibilities. Besides gaining profit for the shareholders
obeying law, being ethical. It has added philanthropy, to be a good citizen, as an additional layer. Effective leadership adapts to changes and finds ways to fulfill its obligation to the stakeholders and the community which it serves. Nearly every aspect of leadership is affected by culture. The values, beliefs, norms, and ideals embedded in a culture could influence leadership behavior, views, and strategies. The COVID-19 pandemic knows no border. It has launched a vicious war against the human race, and it is therefore imperative for the world to come together as one, irrespective of differences in culture, race, and religion. Great leaders should learn and understand different cultures and make the best of them to achieve their goals, especially in the current context. In my speech today, I'll examine the Chinese value in culture and how some of which could be relevant in today's crisis faced by the world. The traditional cultural values of the Chinese are harmony, benevolence, righteousness, courtesy, wisdom, honesty, loyalty, and filial piety. Of this, the core value is harmony, which means proper and balanced coordination between things. The value of harmony advocates harmony, but not uniformity. Chinese society tries to maintain harmony between mankind and nature, between people and society, between members of different communities, between mind and body. So according to the concept of harmony, the universe unites diversity. It is important to note that difference does not necessarily mean contradiction, which sometimes does. It, however, at times constitutes a necessary condition for harmony. Differences could complement each other in nature and society. Uniting diversity is the basis for the generation of new things. So a leader may hold different views, but he does not have to follow others. Instead, he seeks to coexist harmoniously with them. Leaders should be aware that harmony promotes coexistence and co-prosperity, whereas difference complement and support each other. We have seen unending conflict in the world due to political and ideological differences. The conflict even exacerbates now, when the entire world is fighting against a common enemy. This is a time for all the world civilizations and social systems to communicate with and learn from each other through peaceful competition. Current leaders should pursue co-development by seeking commonalities or preserving their difference, like looking for a vaccine or cure against the coronavirus for the entire world communities. The ideal society, according to traditional Chinese culture, is a world for all and a world of universal harmony. The word crisis in Chinese consists of two meanings: risk and opportunity. I therefore see this current crisis as an opportunity for business, community, and political leaders to embrace the concept of harmony, which advocates mutual respect, peace, cooperation, coexistence, and win-win development. Leadership should embrace this concept more than ever. Most countries in the Asia-Pacific region has been able to combat and minimize the adverse impact of the COVID pandemic with great success. The leadership and the people has displayed a high degree of discipline and respect for laws. The Asian success could also be attributed to the Chinese in Asian cultural concept of group identity, collectivism, and shared responsibility. In this respect, you are defined by your relationship to the larger group. All your actions, such as wearing masks or not, or social distancing, don't just reflect on yourself, but on the group as a whole. Take Malaysia, my home country, for example. It's ranked second behind Taiwan as the world's best anti-epidemic country. Yes, Malaysia's early preparation in stockpiling all the PPEs, medical aid, helps. Indeed, the spirit of good capitalism
for-profit enterprise in which wealth creation and social goods are motivators in how they do business, truly came alive to support public effort. Foundations and other voluntary organizations also contributed PPEs, test kits, food, and medical aid for low-income groups. In my city of Toronto, the Chinese Cultural Center, in which I'm the ambassador, has truly embraced the Confucian teaching of respecting the elders and the Chinese family value of filial piety. During this pandemic period, CCC launched the One Mask at a Time campaign to help safeguard against COVID-19. Within a few weeks, 230,000 was raised with a dedicated team of volunteers. Masks were delivered to 22 long-term care facilities, 22 senior apartment buildings, and over 70 multicultural organizations with senior membership in the most critical time. Currently, CCC is undertaking 1 meal at a time campaign. So far, we have distributed 4,000 warm lunch to 500 seniors twice a week. There is a saying in Chinese, we share the fortune, but we also share the burden of your misfortune. 有福同享，有祸同当. The little act of giving makes a senior feel there is care, love, and empathy in this world, even in crisis. When you feel you are being isolated and abandoned due to movement restriction measures imposed by the government. In conclusion, I just hope the leaders of the world will learn from this crisis and work towards the concept of a world for all and a world of universal harmony. 世界大同，天下为公. Yes, the Chinese values and culture are still relevant in dealing with today's crisis. The world may face another crisis in the future, who knows, due to climate change or another epidemic that will threaten the very existence of the human race. But if we treat each other as members of one big family, brothers and sisters, unite and work together, we shall overcome. Thank you. Thank you very much, Mr. Henry Lee. Our next speaker is Mr. Danai Ishimklo, Secretary General of the Eurasian Council for International Cooperation and Security in Kyrgyzstan. He has held important positions such as the plenipotentiary representative of the President of the Kyrgyz Republic on legal support from 2008 until the present. He is also the co-founder of the Urarut Kyrgyz Armenian Fund. Let's welcome Mr. Danai Ishimklo with a round of applause. Уважаемые руководители, уважаемые участники, дамы и господа. Пандемия коронавируса самым беспощадным кардинальным образом меняет человеческую жизнь. До недавних пор человечество было единым организмом. Весь мир был связан взаимными обязательствами и общими интересами. Теперь же ситуация резко изменилась. Закрыв границы, мир разбился на мелкие части. Каждая страна стала бороться с распространением вируса самостоятельно, а забыв о содружестве, взаимовыручке и взаимоподдержке. Проявилось эгоистическое отношение стран к всеобщей трагедии. Люди сами стали жертвами хаоса, воцарившегося повсеместно. В результате принятых государствами срочных мер по борьбе с пандемией резко возросла безработица, появились материальные проблемы, сложности с передвижением. Снизилось само качество жизни. Люди стали вынуждены отказываться от своих привычек и потребностей, принимать новые условия, чтобы предотвратить распространение болезней. Политика социальной изоляции и дистанцирования способствовала переходу к виртуальному общению. Это единственная возможность для поддержки связи.
Коронавирус усилил позиции демагогов, популистов и националистов, желающих порвать все существующие отношения с другими странами и превратить свои государства в автаркии. Пандемия привела к экономической рецессии, которая может оказаться сильнее, чем кризис 2008 года и даже Великая депрессия 30-х годов, увеличивая риск прихода к власти реакционных и радикальных сил, использующих недовольство простого народа политикой правящих кругов. Последствия пандемии окажут сильное влияние на жизнь людей в течение еще долгого времени, даже после ее окончания. Особенно это коснется экономической, политической и социальных сфер, а также демографической ситуации. Обвал мировой экономики становится все более очевидным. Национализм и другие темные силы глобальной политики усилят свои позиции в постпандемическом земном пространстве. Мир станет еще более разрозненным и опасным. Вырастет угроза конфликтов, а экономическая рецессия будет способствовать смене отдельных правительств по всему миру. Однако, если проанализировать настоящую ситуацию, то мы видим, что вирус одновременно преподал нам и много полезных уроков. Во-первых, децентрализованные системы управления оказались более эффективными, нежели в странах с централизованным управлением. Южная Корея – демократическая страна, но ее реакция на вспышку коронавируса оказалась более эффективной, в отличие от большинства соседей по региону. Уровень смертности от нового вируса в Южной Корее составляет менее 1%, что существенно ниже средних показателей по всему миру, включая Китай, где этот показатель приближается к 3%. Сеулу удалось справиться с COVID-19 гораздо более эффективно, чем Пекину. Не путем полной блокировки страны или другими жесткими мерами, а благодаря массовому бесплатному тестированию и эффективному лечению. Также только среди стран Организации экономического сотрудничества и развития Республика Корея занимает первое место по темпу экономического роста. По сравнению с прошлым годом поднялась на 3 строчки вверх и стала 9-й экономикой мира по объему ВВП. По международному индексу инновационности Корея занимает 10-е место в мире. Для сравнения, Япония занимает 16-е, Китай 14-е места. То, что считают неадекватными мерами по борьбе с распространением вируса, чаще всего является результатом некомпетентности политиков, которые находятся у власти, а не издержками демократических систем. Как показал нам пример Южной Кореи, открытые общества могут справляться с кризисом также более эффективно, чем страны с централизованным подходом к управлению. Последствия пандемии коронавируса демонстрируют важность глобального сотрудничества, мирового порядка, базируемого на совместном доверии, взаимоподдержке и взаимопомощи, а также необходимость создания институтов, способных в подобные моменты кризиса мобилизовать все силы и принять необходимые меры, прежде чем национальные правительства опомнятся. Отсутствие мирового лидера существенно осложняет борьбу с подобного рода глобальными катастрофами. Пандемия преподала множество уроков человечеству и показала то, насколько разрушительным может быть авторитаризм, а также слепое эгоистическое продвижение сугубо национальных интересов. Нам же остается учиться на ошибках, извлекая из них уроки, чтобы не допускать подобных оплошностей в будущем. Я считаю, что в нынешнем кризисе, впервые со времен дефолта 1998 года, социальная повестка становится важнее, чем экономическая. Учитывая изоляцию, закрытие сотен тысяч предприятий, рост безработицы, социальные измерения, переоценка нравственных ценностей выходит сейчас на первый план. В контексте работы над этим направлением еще более возрастает роль лидера, руководителя компании. В кризисные времена лидер не просто менеджер, должен стать точкой опоры и сплотить вокруг себя команду. Ведь в бизнесе, как и в спорте, успех зависит не только от капитана, но и от каждого игрока. От того, как слаженно действует вся команда. Всех нас ждет тяжелая работа по восстановлению бизнеса и адаптации к новой среде. И мы, как ассоциация, готовы работать бок о бок с нашими компаниями и вместе искать ответы на вопросы, которые поставят перед нами новая реальность. А заканчивать свое выступление позвольте мне словами доктора Мун Сон Мёна.
Мы должны понимать, что все люди на свете – наши братья и сестры. Нам необходимо отнестись к проблемам, существующим в мире, как к своим личным проблемам. Гражданин мира, заключивший в объятия любви весь мир, не может без боли в сердце воспринимать проблему голода и постарается помочь всем людям, даже если придется поделиться едой из собственной тарелки. Спасибо большое за внимание. Thank you very much, Mr. Danai Ishimkuro. Our next speaker is Professor Dato Dr. GP Doraisamy Govindasamy, Senior Board Advisor of International Business Academy in Switzerland, also a Senior Education Business Consultant of Rice Newster in Malaysia. He has other important positions, such as the HON Secretary General of World Humanitarian Drive Malaysia chapter from 2019 until today. Since 1998, he has been the Deputy President of Malaysia, Corruption Watch and Legal Advisor of Penang Youth Council. Let's welcome Professor Dato Dr. GP Doraisamy Govindasamy with a round of applause. Hi, good afternoon. This is GP Doraisamy from Malaysia, the advisor for the Universal Peace Federation. Today, I'm going to talk on the role of business leaders in the post-COVID era. This was organized by the Universal Peace Federation International Leadership Conference 2020. Now, what are the opportunity and hope at a time of global crisis? Now, we are going to look into a few issues, very important issues that's affecting this world at this moment because of this pandemic virus, COVID-19. Now, this pandemic virus has very badly affected many international businesses, especially governments, firms and corporations and individuals who are involved in businesses, both locally and internationally. Now, international business is very much tied to the political environment in any particular country and elsewhere around the world. Now, you can see in the history, in the past, that the pandemic virus COVID-19 of Wuhan, China, has strained the relationship between countries. I mean, example, China and USA relationship. Yeah. So many countries have directly or indirectly affected because of this COVID-19, especially in the international business strategies. Now, the rapid dissemination of technology. Now, due to the pandemic virus, now the advanced technology in digitalization has taken place. Now, there's a lot of intense competition and production on a global scale has also been slowed down because of this pandemic. Now, there are many questions related to international business in this survival mode. Now, how do international business survive in this pandemic virus? Now, look at the international aviation industries, very affected. Many airlines companies have been forced to close and wind up their companies. Now, because of that, lots of jobs, especially pilots, all related to airlines, jobs have been lost and people are looking for jobs elsewhere. Now, where are they going to go? Now, again, this pandemic virus has greatly affected the demand and supply. Now, if you look into the business, in any business, there must be a demand and there must be supply. Yeah.
And the demand, when there's the demand, there must be greater supply. Now, this has greatly affected in this business world. Yeah. No demand, and where does the supply goes? So most of the supplies are wasted. Yeah, because of less demand. I mean, certain goods. Now, coming to the second very important core values of international business is the labor supply. A lot of laborers today are moving around the world. We have a lot of migrant workers, yeah, in many countries now. Now, what about all these workers? All have been affected. Some are stuck in their own country. Some couldn't go back to their countries because of this pandemic virus, because transportation has affected this labor supply. Now we need to, in this pandemic virus, we need to reinvent and renovation of facilities for the market forces. So this is what the world is going through. A lot of technological changes is taking place. A lot of training and retraining is taking place. Now, my next question. What is the new normal? What is the next way of doing business in the new normal era? And I got a few answers for this. There must be drastic change to the work formats. Now, many people are doing work from homes. Yeah. At one time, working from home was something very different. Yeah. Most of the employers would not like you to work from home. But today, employers are willing to tell you, or willing you, the employees, to work from home. Because why? This is the new norm now. Now, the labor force has to be trained how to handle themselves, how to be disciplined to work from home. Now, secondly, this is the era of digitalization of business concepts. Now, we have to change most of the business concepts, international business strategies. For example, marketing strategies. How do you done? It is all done online. So today, online platforms have become very famous, very popular among international businesses. So today, there's no choice. In the new norm, marketing forces have to learn online business platform. And secondly, today we have a lot of meetings on online, Zoom, webinar meetings. Those days, people like to travel, yeah, to attend meetings locally or internationally. Today, you can do a meeting 1 hour, 2 hours, or even 3 hours, sitting in your home and be connected to the international world. So this is one way of doing our business in the new normal. Now, have home-based businesses. Today, people are setting up businesses in their compounds, in their house, in their own areas. So we have to give them new trainings to suit to the new normal era. So these are some of the ways of doing business. We can't avoid, because this is going to be the future of doing business, both local business and international business. Now, with that, I would like to end my short, simple presentation on businesses in the post-COVID era. So these are some of the points or some of my suggestions to the international business world. Thank you. Thank you very much, Professor Dato Dr. GP Doraisamy Govindasamy. Our next speaker is Mr. Jim Filippo, Deputy General Manager of Tubular Copra Processing Authority, a Republic of the Marshall Islands government-owned enterprise. He is an accomplished author with a published book on the biography of Eloisa Lablab, Paramount King, the late RMI second President, His Excellency Imata J. Kabua. Let's welcome
Mr. Jim Filippo with a round of applause. Greetings from the Republic of the Marshall Islands. My topic is on the role of leadership in post-COVID era and the economic impact on small island nations in the Pacific. The Honorable Dr. Akcha Moon, our Mother of Peace, and the proponent of the establishment of the APU, Asian Pacific Union, and co-founder of the Universal Peace Federation, UPF, alongside with founder, the late Reverend Dr. Sun Myung Moon, I am truly honored and privileged to speak through invitation to this important international forum for the first virtual International Leadership Conference under the flagship of the UPF. Excellencies, distinguished leaders, global citizens, ladies and gentlemen, to address and confront the issues of today, we will need the full mutual cooperation of all nations, in particular, to all neighboring Pacific Island nations to work together and brainstorm to find remedial solutions and pragmatic resolutions to economic challenges facing our countries. We will have to look forward, still honoring the past of our ancestors to secure a bright future for our children. Indeed, all these will not succeed to take place overnight. But the point is, let us begin now. As one of the smallest independent island nations of the Pacific, we are dependent on outside large and rich donor partners nations for many of our needs economically. With the advance of the COVID-19, where all forms of travel restrictions are being implemented, the economic impact of many of our private businesses that realize economic activities from travelers have come to a standstill. Importation of supplies from our business partners are being closely monitored on a moratorium basis. And I am glad to report that the Republic of the Marshall Islands is currently and still free of the threat of COVID-19 pandemic. This was through the working prayers of all and leadership participation in curtailing and setting proclamations before the preliminary stages of the COVID-19 became the world #1 topic. It is one reason we are not one of the now free COVID-free nations. Though we are confronted with this deadly virus, other pressing issues and problems such as climate change, impacting our low-lying coral islands are giving leaders in our country, urging leaders of the world on this global issue. Again, I am proud to say the Marshall Islands is on an historic pedestal, being one of the 4 signers of the Paris Peace Accord Agreement on climate change. The issue of the rising illegal drugs finding their ways to the lives of our social youths is at an alarming rate. Drugs are being found on beaches in dozens of our islands, being washed ashore from passing by vessels of unknown origin. All we know that it is Ireland. We are pleading to the nations of the world not to look only at the COVID-19 as an epidemic, but to look into
the drug being infiltrated into these small islands, bringing another form of epidemic to unknown proportion. Global citizens of the world, one nation cannot do the work alone. We will need the greatest minds of the world to work together, to find ways to approach each other and work out not only the differences, but to work with our mutual independence for a greater benefit that will bring prosperity to one and all. We have to establish and build resilience of faith and hope for a better and bright future for our children and grandchildren. I want to emphasize the work of Dr. Hak Chung Moon and the late Reverend Sung Young Moon for their combined inspiration and dedication that they did in spreading the philosophy of peace, love, and service for humanity throughout their lives. It was their unceasing work around the globe to gather leaders of the world to create dialogues. The continuing effort and task by the UPF and International Association for Economic Development, IAED, for which gave me this opportunity to speak. As an attendee to some of these conferences and forums, I just want to thank my Marshall Island UPF Director, the Reverend Kenichi Ito, for directing me to speak to this international forum. As stated, the Republic of the Marshall Islands is centrally located in the northern mid-Pacific part of the Pacific Ocean, southeast of the Hawaiian Islands. We have a long way to cross the ocean of uncertainty. However, as a nation, we are willing to work on interdependence between nations of the world. We have our ocean for natural resources, and one of our main resources is our copra production, which we serve Asian countries and neighboring nations with our copra products. United States, Taiwan, Japan, Germany, and Australia are nations that we have economic ties. These great nations will have to work together to bring economic stability to nations in the Pacific region, to strengthen mutual economic cooperation, and to involve these small nations to dialogue with them to bring about prosperity and sustainability to all. Thank you, Dr. Hak Chung Moon, our Mother of Peace, for your work and service to humanity, that it will continue to prosper. Thank you. Thank you very much, Thank you very much, Mr. Jim Filippo. Our last speaker is Dr. Tan Monivan, Vice Chairman of Cambodia Chamber of Commerce in Cambodia. He has 20 years of experience in agriculture, law, and construction business. Since 2001, he has been the Vice President of Mon Restiti Group, the largest agro-industrial farm in Cambodia and ranked top 5 in Southeast Asia. He is also the Vice President in the Cambodia Chamber of Commerce. Let's welcome Dr. Tan Monivan with a round of applause. Thank you. Distinguished guests, our speaker, ladies and gentlemen,
On behalf of Cambodia Chamber of Commerce, I would like to extend my appreciation to Universal Peace Federation for organizing the important virtual international leadership conference. And I'd like to exchange my view with the business leader around the world on the role of business leader in the post-COVID era. The world today is facing with unprecedented challenge and certainly seriously impacts economic human prosperity. It is our duty to jointly contribute to resolving this issue to ensure peace, security, and stability with the foundation for economic development and need to be maintained in all times. Today, virtual conference provides effective platform for businessmen and leaders around the globe to discuss and share input for the post-COVID-19 economic recovery and explore business opportunity at the time for crisis. The outcome of the conference will provide insight, thoughtful input, and all can benefit from. For Cambodia, COVID-19 pandemic have been kept under control and never reached any case community transmission. Nevertheless, there have been negative impacts on some sectors as textile tourism and aviation and other service industry as well. In the government issue, intervention measure aiming to stabilizing the socio-economic aspect and promoting economic growth through strengthening Cambodia, competitiveness, economic diversification, and structural reform. Those measures including tax relief scheme, special financing scheme to help rehabilitate and promote SME and working capital financing program. At private sector level, Cambodia Chamber of Commerce, in conjunction with all business association and international chamber of commerce in Cambodia, signs joint statement provides timely and accurate report of COVID-19 impact business community and seek government support. And in addition, we have certain private sector working group that meet regularly to provide update and real feedback of current status business impacts by pandemic to ensure that those challenges are taken into the consideration of results timely and manner. So we provide a lot of trainer and coaching to SME as well in this regard. Despite negative impacts, some sectors are emerging opportunities such as agriculture, agro-industry, food delivery, and ITC related for instant Cambodia rice export to the world have been increased considerably for both new existing market. The sitting guests, ladies and gentlemen, effective combating the COVID-19 pandemic requires concrete international cooperation and support by multilateral organizations and all of. I request to the government around the world to effective implement the recommendation by private sector. As far as observed, a lot of forum and conference have been conducted with resourceful to outcome and straightforward to recommendation. However, most of the time, looking good on the just paper, it has not been solely to implement it. I encourage our stakeholders to share best practice on how to overcome COVID crisis and request those countries that are
capable of responding COVID-19 to provide support hand to those and need to particular technology transfer that will be help boosting economy. I think everyone know right now is a technical transform very important during the COVID pandemic 19. Cambodia business community is pleased to welcome any support from our friends around the world, and we share the best to the world society as well. Cambodia Chamber of Commerce welcome possibility cooperation with our counterpart and offer necessary support to arrangements implement certain outcome of the conference. I wish conference today is successful once everyone stay safe and peaceful in mind for the group. Thank you for your attendance. Thank you very much, Dr. Tan Molivan. Reminder that the next session will be a closing session. The speakers will discuss about the opportunity and hope at a time of global crisis, role of youth and students. The session moderator will be Mr. Koji Matsuda. He is the International President of International Association of Youth and Students for Peace. Please stay tuned at the closing session, start 4 p.m. I'd like to thank so much to the speakers for informative and interesting presentation, and to the participants for very active participation. Hopefully, this session will be beneficial for everybody. Please give big applause for the speakers and for you all. Thank you. Thank you very much, Reverend Masatate Kajikuri. In fact, this excellent session, we really appreciate.
youth, an adventure full of hope and passion. 若者、それは希望とそして情熱に満ち溢れています。そして多くの可能性というものを持っている。Where your dreams begin, youth and students for あなたの peace. 夢が若者たちが平和を実現するために、ぜひこの冒険に共に出かけましょう。 In the 20th century, the age of material civilization, 20世紀は物資主義によって牽引されてきた、そのような時代でした。技術とテクノロジーによって結果として個人主義の台頭を許します。ポルノ、暴力、フリーセックス、ドラッグなど家族を破壊するさまざまな問題というものが若者たちを襲う。そして21世紀が幕開けをし、よりバランスよく、より公的な意識を持った、より美しい家族像を、2015年に始まった国連の SDG ゴールに関しましては、さまざまな世界各国からの参加が必要とされています。では、平和的な、継続的な開発的目標というのは具体的に何でしょうか。in 1976, Muhammad Yunus, a Nobel Peace Prize laureate from Bangladesh, developed the メミラス concept. というノーベル賞受賞者がマイクロファイナンシングという概念を導入しました。結果としてこれが継続的な持続的な発展ということを遂げることができる、そのような概念として今現在世界各国に貧困というものを解決の手段として取り組まれている、そのような手段となっています。結果として多くの共同体的取り組みというものが影響を与える中に、江文鮮明先生、そしてまた白茶飯総裁はこの世界平和に対して長年、取り組んでまいりました。そして家庭の平和こそが世界の平和の実現につながると、そのような理念を提唱し、そして他のために取り組むそのような家庭的考えというものがマイクロ平和として始まっているわけです。家庭の平和というものは夫婦の平穏な関わりであり、結果としてこれが子どもたちの中に孝行心というものを生みます。その小さな単位から社会へ徐々に広がっていき、最終的に国家におきましては愛国心となり、そして世界平和実現につながっています。すべては家庭を中心としているのです。このような最大限な平和の概念というものは、実は一番小さな単位である家庭から始まります。2005年に始まったUPN の取り組みというものは世界平和の実現のために世界各国を回ってまいりました。毎日毎晩さまざまな国々で毎日のようにこの愛のメッセージというもの、それは家族の中の愛こそが世界平和の礎になる、そのようなメッセージというものを伝えてきました。1966年におきましてはカープの設立を通し、大学生に向けた平和、そしてまた家庭の価値観の重要性というものを伝えております。私自身が若い頃に純潔宣言をすることによって私自身の人生というものが大きく変わってまいりました。本当に幸せな家庭、そしてまた自分自身の教えている生徒たちに対してもこのような考え方というものを伝え続けたいと考えております。文鮮明夫妻は現在50以上もの教育機関に大きな影響を与えてまいりました。人格形成というものは、そしてその教えというものは今現在全世界におきまして何千もの大学においてこのような価値観の教育というものが行われております。そして文鮮明先生が亡くなられた後には妻である白茶飯総裁がこれらの若者の教育、そしてまた平和に向けた取り組みを牽引してきました。孫博平和賞というのは全世界においてこれらの継続的な平和的な解決策というものに取り組んでいる素晴らしいロールモデルとなるようなそういうような人物たちを表彰しております。2017, Mother Moon, the first international chair. 2017年2月3日には女性連合の会長として改めてそこに学生たちの平和団体というものを作られました。나눠줘도 더 부족함을他のために生きなければいけない愛を与え、そして継続的に愛を与え続けること、
そのようなことを通して我々というのは良き心というものを育み、これがその大きな基盤となっていくわけです。女性連合、そしてまたその他のさまざまな関連団体、UBA の中心とした素晴らしい団体の取り組みを通して、この活動というものは全世界に広がっていってまいります。ที่บริสุทธิ์และความกตัญญูจะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสุขและสันติภาพโลก एउटा असल परिवार, समाज, समृद्ध राष्ट्र निर्माणको लागि युवा विद्यार्थी अवस्थाबाट नै सकारात्मक विचार, उच्च भलाइ, साँचो प्रेमको अभ्यास गर्न आवश्यक छ। À travers la Fédération des jeunes et des étudiants pour la paix, je travaillerai afin d'accomplir de grands rêves. 若者によってこの平和というものは実現できます。我々も取りながら取り組んでいきましょう。このようにIAEDはさまざまな若者たちに学生たちに文化やそしてまた国際交流を通した平和の実現に対するさまざまな活動を通して今現在社会が直面する社会問題に取り組んでまいりました。韓国、日本、そしてアフリカ、そして南米、ヨーロッパ、これらの各国での取り組みというものは全世界を今巻き込むような大きな波を起こしています。一つの神のもとにある人類家族であるこの理念のもとの若者であり、そしてまた年を取ってあろうとも一つの国のもとに一つになれるそのような取り組みは、ぜひ皆様もこのような素晴らしい大きな取り組みが世の中で行われている中に共に一緒に活動してまいりましょう。Your Excellencies, honored guests, ご列席の皆様、リーダーのジェントルマン、そしてまた学生、青年指導者の皆様、こんばんは、そしてまたこんにちは。セッション10へようこそ。この度の国際指導者会議の最後の栄えあるプログラムとなりました。題名しまして、グローバル危機における可能性と希望、若者と学生の役割と題しまして、現在、日本、韓国、そしてまたアジアパシフィックの YSP 各団体と、そしてまた EPA の中心とした諸団体の皆様のご主催のもと、この度開催するような運びとなりました。私、松田浩二と申します。世界平和学生連合世界会長を務めております。この素晴らしい会合の栄えあるモデレーターとして本日皆様にお付き合いいただければと思っております。本日、この最後のセッションに至るまでにおきまして、70名以上もの著名な指導者の皆様が全世界さまざまな立場から、この希望的、そしてまた可能性のあるプレゼンテーションというものをいただきました。過去3日間、国家元首の皆様、国会議員、宗教指導者、大統領夫人、そしてまたメディア、学者、ビジネスリーダーなど7つの分野に特化したさまざまなセッションが行われましたが、その最終セッションといたしまして、若者と学生の役割についてお話を進めていきたいと考えております。現在、若者というのは当然ながら未来に向けて、将来に向けて良き環境を形成するために、多くの力とエネルギーというものを注いでいる、そのようなエネルギーを必要としている若者たちに、この全世界というものが危機的な状況に瀕する中で、可能性、そしてまた希望というものを果たし得る、そのようなメッセージを伝えていきたいと強く思っております。UPF と、そしてまた、YSP の創設者であられますマザームーンは昨年、若者は国の発展の鍵であると、そのようなメッセージを述べられました。ですので、この最終セッションにおきましては、それらの可能性たる鍵を持つ若者の多くの活動というものを皆さんと共にお話をしていきたいと思っております。そして今現在、国連は若者開発のためにさまざまな主要人材、そしてまた活動というものを取り組んでおりますが、社会の変化や経済成長、技術革新、それらの担い手である次の世代というものを我々がぜひこの青年指導者の皆様と、そしてこれからの若者たちの活動というものについてお話をしていきたいと考えております。これらのプログラムを通しまして、ぜひとも多くを学び、そしてまたお持ち帰りいただき、そしてぜひとも共に平和的な素晴らしい世界というものを
実現するために UPF の新しい取り組みでありますアジア太平洋連盟の重大な役割というものを共にできればと考えております。2017年に創設されましたYSP は今現在世界各国に広がっておりまして、本日それぞれの代表者であります3名の会長、韓国、日本、そしてまたアジアパシフィックを中心とした活動をされている皆様をお呼びしましてお話をいただければと思っております。それでは最初のスピーカーをご紹介できればと思います。キム・ドンユン氏です。ユースリーダーであり、そしてまた熟練されたトレーナーとして20年以上にわたりまして数多くの平和プロジェクトの立案、そしてまた若者向けのリーダーシップセミナーなどの開催に携わってまいりました。そしてまた昨年からは韓半島統一に対するプログラム、そしてまた取り組みの最前線で活躍されております。それでは最初のスピーカーを韓国よりお呼びしましょう。IAYSP 韓国会長、キム・ドンヨン氏です。どうぞ。Thus today, it's amazing accomplishment that this conference has already been going on for a number of days. このカンファレンスがすでに何日間も開催されていて、コロナによって引き起こされた混乱に対する解決策を模索しているということは本当に驚くべきことです。参加してくださった皆様に心から敬意を表します。コロナパンデミックのような社会的混乱は社会的弱者にとって非常に困難な時期です。特に若者、学生、子どもは深刻な困難に直面しています。経済危機は就職の危機につながります。若者にとっては就職の希望は就職の危機は希望の喪失にもつながります。教育の危機にも面しています。非対面教育で非対面教育を事前に準備できなかったので教育がとても難しくなっています。しかし皮肉なことにコロナが引き起こす混乱の解決策も青年学生たちに期待するしかありません。彼らはすでに対面非対面を問わず多くのコミュニケーションを図っています。They continue to communicate with each other regardless of direct or indirect contact. Across the world, borders are closed. 国境が閉鎖され、各国の利己主義が強くなっています。しかし若者たちはすでにInstagram、Facebook、YouTube、TikTok などのTikTok などと呼ばれる国々の一市民として国境や人種の区別なくコミュニケーションを行っています。実際若者はすでに第4次産業革命の新興技術、例えばインターネットショッピング、Apple の Siri、Android のアシスタントなどの早期対応者です。したがって若者はすでにこの危機を克服する上で非常に重要な役割を果たしていると言えます。Virus 19 pandemic are in danger. Please protect and help them. Students and このコロナ禍では若者が本当に危機にさらされています。彼らを守って助けてあげてください。彼らを応援し、彼らから学んでください。彼らが未来への鍵です。YSP コリアもこの危機時代の解決案を提供する努力をしています。2020年の夏休み、1000人くらいの大学生が全国に派遣されました。これをピースデザイナーアセンブルと名付けました。3、4人の大学生が一つのチームを組んで40日間環境キャンペーン、学習支援、農村ボランティアなどの活動を展開いたしました。環境キャンペーンの一環としてリトルバイリトルプロジェクトをオンラインとオフラインで展開しました。このビデオを見てみましょう。小さな説明いたします。本
혼자서는 변화를 만들기 어렵죠. 一 하지만 人では変化をもたらすことは難しいことですが、みんな一緒だと変化をもたらすことができます。一緒にすれば未来の問題も解決することができます。毎日一つの行動から始めればいいのです。みんなが行動すれば大きな変化をもたらすことができます。しかし、私たちがみんな参加しなければ変化をもたらすことは難しいことです。実践した後、SNS でリトルバイリトルと共有してください。この夏21日間、毎日一つずつ小さなことでいいので実践してみてください。SNS で広めてください。みんなで一緒に変えていきましょう。I would like to encourage that you join me in this movement. 皆さんもこの運動に参加していただくことを提案したいと思います。コロナのせいで韓国の教育の格差がさらに激しくなっていきます。高所得層と低所得層、学校の成績優秀者と不審者の差が広がっています。Low income families in rural areas and ピースデザイナーズアセンブルの期間、地方の低所得者や成績の低い学生を集め、非対面プログラムを実施しました。またこの期間、気候変動により韓国では深刻な洪水と台風が発生しました。この緊急事態に対応するために1200人の学生をボランティアとして派遣しました。被災地の住民が復興できるように支援いたしました。私たちはこの緊急対応をピースデザイナーズファーストリスポンスと呼んでいます。このようなサービスは直接的に介入しなければできません。コロナの時代、SDG は今後も取り組みを続けなければならない非常に価値のあるミッションです。尊敬する平和の指導者の皆様、もう一度お願いします。この未来の世代を守り、支援し、解決策を見出してください。OSP コリアもこの歴史的な試練の時に必要な解決策を提供するために最善を尽くします。皆様、健康であることをお祈り申し上げます。Thank you very much, Mr. Dong-Yong Kim. ありがとうございました。キム・ドンユン氏からの非常に感銘深いスピーチでした。改めて、ピースデザイナーの韓国での取り組みというものに非常に力強く、そしてまた、これらのさまざまな災害あった地域への支援というものが行われることを強く感謝申し上げます。続きまして、竹内弘明氏をご紹介できればと思います。現在、さまざまな国際プロジェクトを牽引されながら、特にタイやフィリピンにおきましては、ストリートチルドへの支援活動、そしてまた災害への奉仕活動などを行ってまいりました。2019年に現職につきまして、それ以降、さまざまな若者たちに向けまして、他のために生きることの大切さの価値についての教育などを行ってこられました。日韓友好プロジェクト、そしてまた日本の地域活性化のプロジェクトなど、さまざまなボランティアを牽引されておられます。それでは、素晴らしいスピーカーを日本からご紹介できればと思います。IAYSP ジャパンの日本会長でございます。竹内弘明氏です。どうぞ。Hello, everyone. 皆さん、こんにちは。私は、YSP ジャパン会長を務めております竹内弘明と申します。ご存知のように、今現在世界はコロナウイルスの蔓延におきまして危機的な状況というものを迎えております。大きな国々の対立、そしてまた環境問題などさまざまな問題が山積みです。故文鮮明総裁は生涯にわたりグローバルな視点で見つめられる
青少年への育成に力を多く注いでまいりました。青少年は夢を持って高い志を立てよう。冒険心と開拓精神を持って人が見ることのできないような夢を持ち、意味のある志を立て、そして人類のためのグローバルリーダーとなりなさい。そのような教育をしていただきました。The YSP is an organization founded この by YSP は、総裁の、奥様でいらっしゃいますハクチャハン総裁によって創設されました。グローバルリーダーの育成に向け、青年学生に問題解決の機会というものを提供し、多くの方々と連携しながら活動する、そのような団体でございます。そして、YSP は平和な社会をもたらすために、ピースデザイナーの育成に力を注いでおります。The activities of Japanese peace 日 designers 本のピースデザイナーによる活動は今現在世界中で展開されています。例えば、アジア太平洋地域におきましては、日韓友好に向けた取り組みを2014年から継続的に行ってまいりました。アジアにおきましてはリーダーシップを展開する日本、韓国の両国の友好に対してさまざまな取り組みをしてまいりました。ご存知の通り、日本と韓国というのはアジアにおいて大きなリーダーシップを発揮するそのような国々です。ですので、このアジアにおいての平和の実現には、この2カ国の友好は欠かせないものと考えます。そしてそれらの取り組みの先に、またインドネシアや、そしてカンボジアにおきましても、地球環境問題の解決に向けたモリンガの植林プロジェクトを2016年より継続的に行っております。これを通しまして、地球の環境問題の解決につながると信じ、取り組んでおりますが、残念ながら今年の3月のツアーはコロナによって中止となりましたが、しかしながら計画通り最小限ではありますが、現地での協力を通してこの植林活動というものを継続できております。また、日本国内におきましても、ピースデザイナーは社会のさまざまな課題、ニーズに合わせた活動というものを展開しています。大阪におきましては、SDG の認知度を高めるために普及を進める広報活動を展開しています。また、今年2020におきましては、日本とトルコの友好130周年を記念する年です。1890年、トルコの、軍艦エルトゥール号が日本近海で、遭難事故を起こしたことをきっかけで、日本と韓国という日本と、トルコという国の友好関係が生まれました。結果として130年もの間、素晴らしい友好関係が続きますが、現在、近畿連合会のピースデザイナーたちの提案により、コロナの中におきましても実現可能な計画というものを考えました。トルコ記念館での清掃活動、そしてまた犠牲者への追悼、またトルコの青年学生とのオンライン交流会を計画しました。これらの活動は、また平和大使の地方議員をはじめた多くの方々のご協力の下でなされたことを心から感謝申し上げます。YSP Japan will continue ジャパンは日本と世界の問題解決に向けた活動を今現在展開しており、ピースデザイナーたちが社会の問題解決に向けたさまざまなピースプロジェクトを推進するために、全国各地でセミナーやフォーラム、そして実践をしてきたさまざまな研究成果を発表するイベントであるシナジーを開催しております。done by the youth and promote the peace project to solve social issues.
In addition, we are making また effort into PR through magazine PR 活動を通しまして、雑誌や YouTube などのツールを活用して、これらのピースデザイナーの活動を発信しています。looking ahead. Our young peace designer 今後、ピースデザイナーの若者たちが専門性を磨き、そして青年平和大使になることで、 who will play an active role at the next 今後 UPF の7つの機関を支える次世代のリーダーとして活躍できるように推薦してまいります。In this time of global crisis, この地球的危機の時代におきまして、YSP の国際的ネットワークを通じて、個人や、そしてまた自国の利益と事情というものを超えて、互いを認め、そしてまた許し合うことのできる、ワングローバルファミリーの家族意識を持った青年ピースデザイナーの育成に今後も邁進してまいります。ご清聴どうもありがとうございました。Thank you very much, Mr. 素晴らしいスピーチ頂戴いたしましてありがとうございました。竹内弘明さん。I was inspired by the efforts of Japanese 非常にこの日本での活動、そしてまた日本人の多くがその海を越えて各アジア諸国、そしてまた世界へと飛び立ちながら活動している姿に心打たれました。それでは本日の3人目のスピーカーをご紹介できればと思います。非常に積極的、そしてまた情熱的な講師であり、ソーシャルメディア上でも影響力を持っている方でございます。YSP2017 年に加盟する前は、さまざまな国際青年組織に勤務、そしてまた指導をしてまいりました。カープ、そしてまた YFWP、ジュニアフィリピン・インスティテュート・オブ・アカウンタンツなど、さまざまな団体で講師、そしてまた活動されてございました、IAYSP、アジア太平洋リージョンの会長、ミチェル・ジェリパ氏です。温かい拍手でお迎えください。Thank you very much, Mr. Koji Matsuda, for your very 松田会長、ご紹介ありがとうございました。大使閣下の皆様、世界各国からご参列の皆様、アンニョンハシミカ、こんにちは、ナマステ、Good afternoon、アサラムライクムとムバイ。今、人類は多くの恐ろしい危機に直面しています。新型コロナのパンデミック、家族の崩壊、青年の非行、麻薬、性感染症、精神病、内戦、搾取、過激主義、難民危機、国境紛争、経済戦争、環境問題、政治的不安定、イデオロギーの紛争、宗教的対立、サイバー危機、人種問題などが挙げられます。このような苦境を見ると、多くの人が絶望や不安、精神的苦痛を感じます。しかし、アインシュタインがかつて言ったように、あらゆる危機の中に大きなチャンスがあります。さて、私たちの若者の現状に焦点を合わせてみましょう。我々はアメリカの性革命、すなわちフリーセックス運動が1960年に始まったのを知っています。この傾向は急速に広がり、世界的に家庭崩壊や多くの社会問題を促進させました。この自滅の風潮に対抗するため、ファーザームーンとマザームーンは1960年に誠の家庭運動を開始しました。この概念は世界平和祝福結婚と呼ばれ、多くの若者が1995年の36万層
の祝福式と呼ばれる有名なイベントに参加しました。この運動は急速に広がり、国籍、人種、宗教、民族の壁を乗り越え、若者を平和を愛する世界人に育ててきました。そして皆様、パワーポイントを見てください。My topic is entitled 私のトピックはグローバル危機の時の機会と希望、若者の役割です。3日間、UPF が多くの努力をしてきたことを学びました。しかし、多くの未完成な部分も多くあります。2012年、私たちの創設者であるムン・ソンミョン総裁の逝去の後、平和の母としても知られるハン・ハクチャ総裁が平和のために前進するそのバトンを引き継がれました。中でも注目すべきは2017年に設立された世界平和青年連合、学生連合です。設立後、世界中から何十万人もの若者が私たちの活動に参加しています。例えば、アジア太平洋地域では、バンコクの国連エスカップホールとインパクトアリーナで1万3000名の若者と学生が参加しました。YSP 発足式に参加しました。その後、フィリピン、ネパール、カンボジア、インドネシア、マレーシア、インド、ソロモン諸島、オーストラリア、ニュージーランド、そしてパラオが続きました。今後も多くの国で発足される予定です。IAYSP は世界平和を促進しています。国連の SDG を支援する人格教育と平和プロジェクトを通じて若者と学生にグローバル市民になる力を与えています。この機会を利用して私たちの活動をいくつか紹介させていただきます。タイでは純血運動を活発に行ってきました。フィリピンでは第6回青年総会を行いました。そして近々また総会が行われる予定です。フィリピンでは火山の後ボランティアを行いましたし、フィリピンでは、海をきれいにするボランティアを行いました。また、若者の間に心身統一を広げるために、統一武道の多くのセミナーも行ってきました。そして、コロナパンデミックのため、若者を変換する方向性を変えました。これは対面から非対面に変わりました。このオンラインプログラムを通じて多くの希望を若者たちに与えるプログラムを作成しています。TSK と呼ばれるこのプログラムはフィリピンの南部、ミンダナオというフィリピンの南部で始まりました。南アジアではネパールやその他の国、インドを含めその他の国でもこのようなプログラムを行っています。バングラデシュでもインドでも行っています。フィリピンでは政府の運動をサポートし、若者の教育を実施していきました。ピースデザイナートレーニングも行っています。オセアニアでも同様のプログラムを実施してきました。そして最近、インターナショナル国際青年デー、青少年デーをオンラインウェビナーという形で行いました。
フィリピン、カンボジア、インド、ネパールで行いました。IAYSP は創設者であるハク・チャハンムン博士の要請を全面的にしています。私たちのハン・ハクチャ総裁は韓国のワールドサミットと、アジア太平洋のサミットの中でそのような地域的な協力を設立する必要性を説かれました。また多くの複雑な地域的、世界的な課題の解決につながると信じています。このような試練の時に UPF がこの重要なUPF がこのように重要なバーチャル集会を開催してくれたことを心から感謝申し上げます。皆様ありがとうございました。カムサハムニダ、ありがとうございます。ナマステ、アサマラマイクン、オムシャンティ。Thank you very much. ありがとうございました。ミシャエル・ジャリパー博士、素晴らしいメッセージだったと思います。非常にこのアジア太平洋圏におきます YSP の賛同者、そして参加者の皆様が世界各国に向けても素晴らしいメッセージを、そしてまた活動を展開しているということを強く感じることができました。皆さんもご覧いただきましたように、これらの持続性のある持続可能な素晴らしい平和実現のための取り組みというものをこれまで行ってまいりました。そしてまたこの度アジア太平洋連合の設立を支援し、今後若者たちが何を取り組んでいるのかということを皆様にお伝えすることにおいて、そしてまた各世界へのさまざまな地域においての活動をお伝えすることで、皆様も希望というものを感じることができたのではないでしょうか。そうですよね。感じられたと思います。改めまして、本日、このセッションにおきまして、メッセージをいただきました3名の IAYSP の会長の皆様に心から感謝と、そしてまた激励のメッセージをと思います。改めまして、この IAYSP は、地域社会、そしてまた国家、世界に平和をもたらすグローバルリーダーのための、グローバルリーダーを育成するための若者と学生の育成に力を注いでおります。そしてまたこれらの学生たち、若者たちが活動をリードし、主体的に取り組むことによって、若者と、そしてまた高齢者も同様に希望を与えることができるような、そのような取り組みというものを、このコロナの危機があるこの時期だからこそ、取り組むことができているのではないかというふうに強く感じております。今後また UPF の素晴らしい取り組みとともに、皆様の国々におきましても、これらの取り組みというものが広がっていき、多くの若者、学生の活動というものが拡大し、そしてまた多くのコミュニティの中でそれがつながっていくことを心から願っております。そしてそれらが一つ一つのプログラムというものが取り組まれることによって、結果それが小さなコミュニティから社会、そしてまた国家へ、世界へとつながっていくと、そのように強く感じております。ですので、この度本当にそのような素晴らしい取り組みを全世界各地で行っております UPF の取り組みというものが、この度第1回目のバーチャル会合として国際指導者会議というものが行われ、そして本日このような形で YSP のプログラムというものをご紹介できることを心より感謝申し上げます。それでは最後になりますが、この ILC の最終プログラムとなりますが、ILC2020 の決議文の宣言となります。ロバート・キトルツ博士、ILC 決議文起草委員会委員長、IYSP インターナショナル委員長、そしてまた、IMAP 地域コーディネーターとして務めております。最後のこのクロージングにふさわしい素晴らしいプログラムに、ドクター・キトルツをご紹介できればと思います。Thank you, Koji Matsuda-san, the president of松田浩二
IAYSP、国際の会長を務められる浩二様、このような素晴らしい、ご紹介ありがとうございました。最後になりますけれども、改めまして UPF のさまざまな国々、そしてまた UPF 関連機関におきますさまざまな関わりのあります全世界からお集まりいただきました各国の指導者の皆様、ご参席、ご列席いただきました皆様に心からこの素晴らしい取り組みというものをできましたことは本当に感謝申し上げるとともに、そしてまたジュリア・ムーン韓国 UPF 会長およびそしてまた主催団体の皆様にも感謝を申し上げます。Let me continue. The president of the Family Federation for World また、世界平和家庭連合、韓国、会長でありますソン、会長。Women's Federation for World Peace International President WFWP インターナショナル、ジュリア・ムーン会長。The Family Federation for World Peace in Japan, its 世界平和統一家庭連合、会長であります英治徳野英治様。また、日本の UPF、理事長であります梶栗正義様。世界平和統一家庭連合アジアパシフィック理事長ヨン・チョンシク様。UPF Chair for the Asia Pacific Honorable Eknath Dekal。UPF、アジアパシフィック理事長でありますダカール博士。改めまして素晴らしい皆様のご協力のもと、このような素晴らしい国際指導者会議が持ちましたことを心から感謝申し上げ、改めましてさまざまな若者の取り組みというものをご紹介いただきました YSP の世界会長であります松田浩二様にも感謝申し上げます。改めてこれだけの素晴らしい若者たちがいるということを実感させていただき、心より感謝するとともに、そしてまた今日本日ご紹介できたというのは本当にごく一部の取り組みの中でありますので、当然ながらアジアパシフィック以外にも世界各国で取り組んでいるさまざまな内容があると思いますので、時間の関係上ご紹介できませんが、本当に素晴らしい内容があったというふうに感じております。それではここからじゃあどのように我々が前を向いて行動していきうるのかというところにおきまして、ILC2020 の決議文をご紹介し、そして皆様と共に最後にクロージングステートメントいたしまして、UPF アジアパシフィック会長を務められていますダカール博士より締めの一言をいただければと思っております。それでは ILC2020 決議文。I know that as a UPF staff member, I should 本当にですね、 not ここに至るまで本当にですね、素晴らしい取り組みというものがあったということを改めて皆様にお伝えできればというふうに、感じておりまして、読み上げる前にですね、まず皆様に本当に感謝の一言をもうお伝えしたくてしょうがないので、すみません、少しちょっとまたお話しさせてください。このような形で初めてこの国際指導者会議というものがバーチャルで始めることができたということと、そしてまたこれは歴史的な快挙であるとともに、この取り組みというものが過去最大限における成功であったというふうに強く感じております。of the Ministry of External Affairs in New Delhi, India. インド外交大臣まで務められました、元大臣からのサマリーがですね、私の方にも届いておりまして、ご感想の方をいただいておりますけれども、この UPF の取り組みというものに対して、今全世界の唯一の NGO として、願いとして、思いとして、そしてまた活動の実態として、世界政府各国、そしてまた各国の各世界機関などを通して、現在世界が直面するさまざまな課題問題というものに対して真摯に向き合い、そしてまたその解決に取り組んでいる唯一の NGO であると、そのようなご感想を頂戴しております。改めて、ここまで何と言いますか、3日間の間、85名のスピーカー、そして
すべての方々のさまざまな思い、そして願い、そして言葉というものをすべて凝縮いたしまして、一つの、決議文とするという、これ大変な作業であったんですけれども、特にトーマス・ウォル氏、UPF、理事長におきましては、この決議文のドラフトをご作成のために非常に多くの力を注いでいただきました。少なくとも今現在におきまして、UPF の8の、各機関組織の中におきます、そしてまた各地域、組織の皆様からのさまざまなご提案、ご提議というものもあった上で、それらを踏まえた上で、一つの決議文としておりますので、これは本当にですね、思いを込めた、そしてまた大事な内容になっていると思います。そしてまた、この早期委員会におきましては、UPF 韓国会長、そしてまた、大谷様、日本 UPF の理事長でございます。そしてまた、アジアパシフィックの理事長、それらの皆様のお力添えとともに、そしてこの IAED 決議案作成委員会の各位の皆様、インド元大使でありますラジャン大使、そしてまたタイのタバレン・マサクル博士、オーストラリアグレッグ・ストーン牧師、エクサ副会長、そしてまた林正久早稲田大学名誉教授、ミラン・ラサンサカ教授、そしてまたテリバンこれの皆様の本当に多くの力添えがあったということを心から感謝するとともに、この後ですね、世界平和家庭連合の会長であります徳野英治様よりも、この決議を読み上げをいただきますが、実は本日、539 Asian countries, news journalists and organizations. 現在1500通以上もの、メールをですね、私の方も受け取りまして、オーストラリア、フィリピン、日本、韓国、さまざまな世界各国の皆様から、このような取り組みを自分の国でもぜひともやっていきたいと、そのような思いというものを届くとともに、そしてまたメディアのさまざまな皆様からのお問い合わせをいただいております。そしてまた、ご提言の中におきましては、私たちもそのような内容に関しまして、一言ぜひとも提言を出したいと、そのような内容というものが中国のメディア、そしてまたニューデリー新聞などなど、世界各国におきますメジャーな紙面、そしてまた媒体を通してメディアの道をおきましてご経験されている方々からも記事の投稿、そしてまたご提言の内容というものをお預かりしております。Now, I would like to invite Dr.ですので、それらのすべての思いを込めた上で、本日最後となりますが、この ILC2020 決議文というものを、読み上げをお願いできればと思います。今現在、世界平和統一家庭連合会長として、会長を務めておられます徳野英治氏でございます。そしてまた今現在、国際ハイウェイ財団会長でございまして、1954年、石川県金沢市に生まれ、1979年に富山大学経済学部を卒業。He got a master's degree in religious education. 宗教教育の博士号と、そしてまた統一進学校での名誉博士号をご所得されております。日本の家庭連合会長でございまして、In consideration of time, Dr. Tokuno will read an abbreviated version. 改めてこの決議を読んでいただきますけれども、さまざまなご提言の中に多くのエッセンスが詰まっておりますが、それらを少し短縮させていただきましたバージョンといたしまして、こちらの決議文を読ませていただければと思います。それでは、徳野英治会長、どうぞ。Thank you so much. ご紹介預かりまして誠にありがとうございます。YSP インターナショナル、ロバート・キトル博士、どうもありがとうございます。各国のご列席の皆様、そしてまた、ご参加いただいています皆様、こんにちは。そして、こんばんは。徳野英治と申します。現在、世界平和統一家庭連合の会長と、そしてまた、
UPF ジャパンにおきましてもシニアアドバイザーを務めさせていただいております。ILC 2020このような素晴らしい多くの皆様のご参加、ご賛同によって結果としまして、この世界指導者会というものは多くのアイデア、そしてまた取り組みというものを一つにいたしまして、一つの決議案として、決議文として皆様にお伝えできるような状態になりました。ここより、この ILC2020 の決議文というものを皆様にお伝えできればと思います。ぜひご清聴いただければと思います。International Leadership Conference 2020 September 世界指導者会議2020 2020年9月11日から13日 ILC2020 決議文、深刻な地球規模の課題に直面している中、文鮮明博士と白茶飯博士による天中平和連合 UPF 創設15周年を記念し、2020年9月11日、13日に UPF 主催による第1回バーチャル国際指導者会議 ILC を開催いたしました。Dedicated to the theme of opportunity グローバルな危機の時代における可能性と希望、共生、共栄、協議のテーマに、我々の目的は現在の問題の解決策を探るとともに、一つの地球家族としての共通の生き方を展望する新しい方法を探ることでした。Our common life together as one global family. 地球人類家族として探ることでした。ILC2020 にはDesigned to be carried out 数万人もの方々がご参加いただき、そして当プログラムはアジア太平洋、アメリカ、そしてアフリカ、ヨーロッパ、中東を合わせた3つの地域で同時に開催されるように計画され、そしてプログラムのテーマは UPF の中核的な協議会を中心に構成されました。また ILC2020 は共生共栄協議主義というこの理想のもとに実施され、 mutual prosperity and universal values as an outgrowth 各会議の結実として貧困、そして紛争、環境破壊といった現代社会の直面する重大な課題を克服するためにさまざまな提言、そして提案が行われてまいりました。Conflict and environmental degradation. We hereby いかに summarize 我々のグローバルな UPF ネットワークにとどまらず、各国政府、NGO、信仰を基盤とする組織、そして世界の人々が考慮すべき中核的な提言を要約し記する。アジア太平洋地域は暫定的にアジア太平洋連合と呼ばれる国家の連合体または同盟の形成の見通しを探るために欧州連合またはアフリカ連合にのっとった機構の研究を含む設立委員会を設けることを提案します。In line with the European Union or the African Union. Africa, Europe, Middle East proposed. ヨーロッパ中東地域
アフリカとその近隣欧州諸国間におけるコミュニケーション、貿易、相互利益を拡大するための方法を探る実行委員会の設立を提案します。米州は安全保障と人間開発におけるより大きな阪急協力と相互利益を推進するために、米州の既存の多国間機関と、そして UPF のより大きなパートナーシップの育成を提案します。In security and human development. In addition, さらに、各 UPF 機関におきましては、特定の推奨事項が作成されました。そこには、国家元首、国会議員、宗教指導者、ファーストレディおよび女性指導者、メディアの専門家、実業家、学術者、そして若者や学生らが含まれています。我々はこれらの集まった提案や、そしてフィードバックに対してそれぞれに真剣に考慮されることを要請いたします。最後に、世界平和連合 UPF の共同創設者であるハクチャハン博士に心から感謝の言葉を送るとともに、創立15周年を迎えた UPF に祝意を表彰したいと思います。Thank you so much. You are ご kind. 清聴どうもありがとうございました。Thank you, Dr. Tokono-san. Thank 徳 you. 野英二会長、ありがとうございました。この度の素晴らしいこのような取り組みに至れたのも、徳野会長の多くの協助があった中であり、そしてまた、マザームーンの近くでご支援いただいているということをよく知っておりますので、この会議におきましても、そのご貢献というものが多大なるものだなということを改めて感じております。That it has unanimous consent. 当然ながら、ここに至るまでのさまざまなご提案の中におきましての話し合いが、共通の皆様と一緒に作り上げましたこの内容というものに、コンセンサスというものが取れ、そしてまた皆様と共に一歩を踏み出していきたいというふうに考えております。それでは、最終プログラムとなりましたが、コールトゥーアクション、これからの行動を皆様と一緒に起こしていくために、この最後の閉会の辞といたしまして、エクナ・ダカール UPF アジア太平洋委員長、そしてまたこの度の国際指導者会議におきますオープニングセッションのモデレーターも務められました。素晴らしい方をご紹介できればと思います。ネパールの政府でのご活躍も含め、そしてまたUPF 関連機関の2つを今現在委員長も務めておられます。世界平和議員連合、そしてまた UPF アジアリージョンにおきましても多くのリーダーシップを発揮されておりました、そのようなダカール氏でございますけれども、10年以上のご友好を持たせていただいておりますが、本当に素晴らしい人格と、そしてまた尊敬すべき、本当にさまざまな取り組みをされている素晴らしい指導者でございます。そして何よりも本当に特筆すべきは、その公益的な意識と明確なビジョン、そしてまた深い信条とともに、その強みというものは、世界のさまざまな人々と共に仕事ができる、この特殊な能力を有された、そして何よりも世界各国の、本当にですね、非常に高い次元にいらっしゃいます、そのような国家元首含めた指導者たちとも恐れなく付き合うこともできる、そのような方でございます。それでは拍手でお迎えしましょう。エクナ・ダカールアジア太平洋委員長です。
Thank you very much, Dr. あ Robert りがとうご Kittel. ざいました。ロバート・キトル博士、紹介をありがとうございました。 Your Excellency, 大使閣下の皆様、 distinguished leaders, 指導者の皆様、 Japan, 韓国、日本、 Asia Pacific, アジア太平洋からの皆 ladies 様、 and gentlemen, greetings 参加者の皆様、平和の挨拶を申し上げます。 Leadership Conference, jointly organized by UPF, Korea, この国際指導者会議は UPF、韓国、日本、アジア太平洋が共催しましたが、いよいよ終わりを迎えようとしています。今ちょうどその決議案を可決したところです。徳野英二会長、決議案を参加者を皆さんを代表して、すべてのリージョンを代表して読み上げていただきありがとうございました。決議案作成委員会の皆様も本当にありがとうございました。6758名の参加者が75カ国からZoom に登録しました。これに加えて、韓国と日本の参加者は自分の国の UPF に登録しました。およそ1万人がこの会議に登録したと予想されます。75カ国からの参加者です。これは実は当初の計画の2倍の登録率になります。また、参加者のほとんどは指導者の皆様です。例えば、ネパールからは95人の国会議員が登録をしました。これ以外にも、各セッションあたり約1万5000人の視聴者が YouTube や Facebook などを通して視聴したと記録をしています。全体で10万人以上の人々が今回の ILC を視聴したことになります。この3日間の会議の間、85人のパネリストが27カ国と7つの異なる宗教団体を代表して参加しました。この中には、元国家元首4名、大統領夫人4名、国会議員10名、また、国連事務次長を務めた外交官5人、何名かの大学学長、そして9つのメディア機関と8つの企業からの代表者も参加しました。これは実に素晴らしい結果です。平和を促進し、希望を高め、チャンスがあると強調することができました。おめでとうございます。ILC2020 は大成功でした。主催する側として参加者の多さと皆様の関心の大きさに恐縮しています。皆様の支援と信頼が希望と平和を広めるために動き続ける UPF の力です。先ほどの決議案も政府や市民団体ともこれから実践していくものです。そして最後に UPF インターナショナル、特に議長のトーマス・ウォルシュ博士、
タジ・ハマル、この閉会式に灯してくださっているタジ・ハマル副議長、UPF コリアのムン・ヨナ教授、WFWP インターナショナルのジュリア・ムン博士とそのチーム、ブレシ・ダカール氏、IFALP のコーディネーターであるブレシ・ダカール氏を含むそのチーム、FFWPU コリアのイ・ギソン会長、今共に閉会式を共にしてくださっています。また日本からはFFWP ジャパンの徳野会長、また UPF ジャパンの梶栗正義会長、お二方もこの ILC の成功にとても多くの貢献をしてくださいました。また FFWPU アジアパシフィックからはヨン・チョンシック総会長、そして UPA アジアパシフィックチームの皆様、特に事務総長のジュリエス・マリクテム氏、インドネシアから参加してくださっています。また、キトル博士、フィリピンからのご参加です。また、ジュリエス・マリクテム氏とそのフィリピンのチームもこのイベント全体の運営を本当に素晴らしく行ってくださいました。また参加者の皆様、パネリスト、モデレーター、早期委員会、決議案の早期委員会、そして各国、各リージョンの代表者、通訳者の皆様にも心より感謝申し上げます。皆様の業績なしでは成功することができませんでした。そして何よりも UPF の共同設立者のマザームーンに平和の母と呼ばれるマザームーンに心より感謝の意を表します。マザームーンの祝福がなければこの ILC を実現することは難しかったでしょう。マザームーン、平和の母、本当にありがとうございます。このアジアパシフィックと世界中のすべての ILC の成功はマザームーンのおかげです。以上をもちまして3日間にわたって行われた国際指導者会議2020を閉会いたします。ありがとうございます。